Quae pater ut summam vidit Saturnius arce, ingemit et facto nondum vulgata recenti foeda Lycaoniae referens convivia mensae. Ingentes animum et dignas Iove concipit iras conciliumque vocat, tenuit mora nulla vocatos. Est via sublimis caelo manifesta sereno, Lactea nomen habet, candore notabilis ipso. Hac iter est superis ad magni tecta tonantis regalemque domum, dextra laevaque deorum atria nobilium valuis celebrantur apertis. Plebs habitat diversa locis, hac parte potentes caelicolae clarique suos posuere penates. Hic locus est quem si verbis audacia detur, haud timeam magni dixisse palatia caeli. Ergo ubi marmoreo superis sedere recessu, celsior ipse loco sceptroque innixus eburno terrificam capitis concussit terque quaterque caesariem, cum qua terram mare sidera movit. Talibus inde modis ora indignantia solvit. Non ego pro mundi regno magis anxius illa tempestate fui, qua centum quisque parabat, inicere anguipedum captivo bracchia caelo. Nam quamquam ferus hostis erat, tamen illud ab uno corpore et ex una pendebat origine bellum. Nunc me, qua totum Nereus circumsonat orbem, perdendum est mortale genus, per flumina iuro, infera sub terras Stygio labentia luco. Cuncta prius temptanda, sed immiticabile corpus ense recidendum est, ne pars sincera trahatur. Sunt mihi semidei, sunt rustica numina nymphae, faunique satyrique et monticolae silvani, quos quoniam caeli nondum dignamur honore, quas dedimus certe terras habitare senamus. An satis, o superi, tutos fore creditis illos, cum mihi, qui fulmen, qui vos habeoque regoque, struxerit insidias notus feritate Lycaon? Confremuere omnes studiisque ardentibus ausum talia deposcunt. Sic cum manus impia saevit, sanguine Caesareo Romanum extinguere nomen, attonitum tanto subitae terrore ruinae. Humanum genus est totusque perhorruit orbis. Nec tibi grata minus pietas, Auguste, tuorum est, quam fuit illa Iovi, qui postquam voce manuque murmura compressit, tenuere silentia cuncti. Substitit ut clamor pressus gravitate rigentis. Iuppiter hunc iterum sermone silentia rupit. Ille quidem poenas, cūram dimittite, solvit, Quod tamen admissum, quae sit vindicta docebo. Contigerat nostras infamia temporis aures, quam cupiens falsam summo delabor Olympo, et deus humana lustro sub imagine terras. Longum mare est quantum nunc saesit ubinque repertum enumerare, minor fuit ipsa infamia vero. Maenala transieram latebris horrenda ferarum, et cum Cyllene gelidi pineta Lycaei, Arcadis hinc sedes et inhospita tecta tyranni, ingredior, traherent cum sera crepuscula noctem. Signa dedi venisse deum, vulgusque precari coeperat. Inridet primo pia vota Lycaon, manx ait: Experiar deus hinc discrimine aperto, an sit mortalis, nec erit dubitabile verum. Nocte gravem somno neque opina perdere morte me parat. Haec illi placet experentia veri. Nec contentus eest, missi de gente Molossa obsidis unius iugulum mucrone resolvit, atque ita seminices partim ferventibus artus mollit aquis, partim subiecto tarvit igni. Quod simul imposuit mensis, ego vindice flamma in domino dignos everti tecta penates. Territus ipse fugit nactusque silentia ruris exululat frustraque loqui conatur. Ab ipso colligit os rabiem solitaeque cupidine caedis vertitur in pecudes et nunc quoque sanguine gaudet. In villos abeunt vestes, in crura lacerti. Fit lupus et veteris servat vestigia formae. Canities eadem est, eadem violentia vultus. Inde oculi lucent, eadem feritatis imago est. Occidit una domus, sed non domus una perire digna fuit. Qua terra patet, fera regnat Erinyis. In facinus iurasse putes, dent ocius omnes, quas meruere pati, sic stat sententia poenas.